Masapo lang makapanaw tayo na ti pag-abangan tayo inton maminsan na bigat bakit. Tani, rungyandan nga i-renovate da ito eh. Aya! Kat pag-alisan tayo ngayon, no pumanaw tayo ni Itoy, Nestor. At na nakita kapag abangan tayo. Di pag-abangan mo't lada kumpare kan kumarita. Ay, damarili na. Uwan bakit? Di mayata kakaaruba tayo ton ija kumpare mga padamat lang nga driver. Kat manungay ti abang ijay. Parehas mo't la dito'y Napimpintas la ija ta igid amis mo ti kalsada. Ay, mayat nga rod alakay. Han nga kasla ito nga nag-adayo ti mapag naman ipo ni Dya kalsada. Hello, aling ganda. Ha? Hello, matata. Manong kunam kanyak. Sorry manong. Na kayo kanit ay kabarbaro nga agab-abang kita apartment ti kasinsin ko. Ay, uwan, kalalis mi lang idinaminsan nga kalman. Diyak lang pagarop. Lapintas gayam ti kabarbaro a border ti kasinsin ko. Balasang kadipay, ading ganda. Ala, haanan, adan asawak, driver ti asawak. Kasta aya. Sweet lover nga rod, ano kasta? Ay, nagswerte matan ti asawam, ta napintas kan sexy ti asawa na. Ay, aan mat hanak mat nga napintas. Anya asan? Nakapimpintas ka nga rod, ading. Isa makunak anagasap ti asawam. Apalak niya asawam, ading. Ha? Ay, wen, siya gayam ni Peter. Sika, anyat nagan mo, ading ganda? Ay, siyak ni Rosita, manong. Wow! Patinagan mo nagpintas. Nice meeting you, ading Rosita ganda. Rabihin, Rosita. Sumanarming ka pala dita. Umay ka agiddan ta maturugtan. Maturukan, sumaruno ak nga maturog no madamdama. Apay aya, sumanarming ka. Itan samad lang ang sarmi-sarming ka kasta. Kit-kita ak nga rod turupak, nagpay sumatla nga napintasak. Maturog ka kid din. Maturukan, madamdama akton. Napintasak matgayam nga agpayso. Karo siguro no malinisan nga permitoy rupak. Mayat matipurma dato agong ko. Datoy matak, mayat matlaang. Kan atidug dagiti kurimat-mat ko. Kan uray datoy subil ko. Mayat gayam ti purma na. Tadtala nga mapansin ko nga napintasak gayam. Idi adda ka aruba mi nga nangibaga. Santo lang na amwak. Iso na lang tanapuskul datoy kiday ko Ay, takman kiti. Ikak iti ship na. Masapa ka rumorita. Kasigurado nga adumanan ti pasaheros. Mangan kamot na. Adda ka dito sa ti panganan nga sumanarming ka manan. Kita ak nga ro dato kiday ko no mayat matlang. Kita man no bagay ko Nestor. Anyat na may amaya. Kaslawan mo't nagbaliw. Adamat Pinaing pisak base tanapuskol. Tilararamidam. No anya ti intud ti apo alangam, di mon baliwan. Kat pinukisak lang matanapuskol nga rod unay. Bagay ako matlaang. Wan siguro Di mo mat ngamin kitaan nga perme. Kita Ay nakakonsentrate ka mang mangan. Amumot na fish ni masida. Inton masiitanak. Sige nga rod, mangan kan. Hello, ading ganda. Manamamat ti panagsalapay mo. Si kamat gayam data manong Peter. Wan man tani, naurnong manantilabaan. Rimwaren jay asawam. Napanen nagpasada. Ay, uwan manong. Nay,
Magbagay mo na takiday mo Nadlaw mo matgaya, Manong Peter. Wala, siyak pa iti kunam. Napuskol na ito ni Kalman. Magbagay mo gayam no maahitan takiday mo. Ad pimintas ka, ading. Thank you nga rod, Manong. Ay, woy, nagluto ak iti hot cake. Iyan ko no madamdamata pagsangwanta niya, agkapeta. Ha? Uray dito'y arubayan yon. Damot lamisaan kan tugaw dito'y. Maburing ak ngamin ni Tabalay, tanay awan pa'y kasarsarita. Ang mga ano dakit di aramidem ading ganda. Ay, awan mat kay di tanalpas konti panaglabak. Si kakit di Apay awan trabaho, Manong. Ay awan, tagpinpinsyon akon. Ay, kastaya. Pensyonado ka matgayam. Uwen, iso nga dak lang, anita balay ngagtugtugaw. Isa makaburing mo. Apay, awan asawam. Ay awan, nabayagan anabaluak. Jak maten ng asawa, awan mat nakitak, kaskin kakapintas ading. Pasablugan nakmanan nga. Hanak mat nga napintas. Napintas ka. Apay, inasawa na kangarod nila kay mo no saan ka napintas? Ha? Wan angamahan namat nga ibagbaga nga napintasak. Anya, ay naglokon day tang asawam. Apay ngay, rumbang ko mga iso tinomero ono amang ibagbagay ti kasta, ta asawa nakakit nga raon. Pulos to pa'y nga hana nga imbagbaga. Iso nga imbag pa'y nga rod kanya, Manong Peter. Dayawam ti kinapintas ko. Ngam dya asawakat, uray na minsan, hangko nga nang nga imbaga na ti kasta. Anya, Ay, irwar ko man kit ti dagi jay nahagpipintas nga bistidak. Nabayag nga na idulin dagi jay kat. Irwar ko ta usarak manen. Makapa-inspire mat gayam no ada mangibaga nga napintas ka. Ay, dagitoy. At ada nga lumas bangak no usarak dagitoy. Ibaga daman na nga napintasak. Ay, inak man kay dagdigos ta ibadok datoy. Makigtot siguro ni Nestor no ibadok man ang dagitoy. Baka mas daaw. nabanuga ka nagpasada. Nasakit ti sikat kan bukod. Ay wan, ibagam no makitsinda ka, tay kan kahit ni pakitsindam bakit, wan. Wen, inton maminsan nga bigat siguro. Agsukatak man pa, tagkapiak na madamdama. Ay, hanamat nga napansin datoy nakita nga bistidak. Uray kumamat no irimit na ti mapaspasadaan na. Haanmat. Tajay lang pakitsindak tititad na nukwa. Apay mat data nga asawak. Sabsabaliti style na. Mapanak man langan itarubayan. Agpalami isak basit. Ni, asino day agsagsaga? Ay, ni Mang Peter matkayam. Nagpintas ka, ading Rosita. Nagseksi ka di tabadom. Thank you, Amanong. Imbag pakit di data nga lakay. Amo na nga apresyar dato'y baduk. Ma-apresyar na ti kinasiksik. Ngamdya asawak. Kaslahanak nga makit kita. Imbag pa ti daduma, tay bagada nga napintasak. Ngam ni Nestor nga asawak, jak pulos mangagdatakan niya na. Hanak samat nga labda dya nga asawak. Hello, Mare Rosita. Umay kayo man ikan iti sidain nyo. Nagluto ak ngamin iti diningdang arabong. Ay na, nag-imasunday ta. Thank you, Marilena. Mabit lang, tay balis ko niya. Ay, sige lang. Ta sa anak mo't kit di ngagdardaras, Mare. Anay, apaw, nagsiksi ka mo't dun, Mare. Thank you, Mare. Imbag kapay, amom nga ibagati kasta. Ha?
Anyat kahit mo asawan, Mare. Imbag pa nga roti sa bali nga tao ta ma-appreciate dati kinapintas ko. Ngam nila kay ko, apay nga tangahan na nga ibagbaga data. Anya? Iso nga kunak nga bakahan nak nga lab nila kay ko. Anya? Ay, si kakit dimot, Mare. Inasawa na ka nga rod no saan nakaalav. Kat baka nga napilpilitan lang. Baka nailawan lang nga nang ikasar kanyak ngay. Ay na, di mo pagpanpanunutan iti dakas ni kumpare, Mare. Talaga siguro mo takas jay ti kinatao na, Saan mo't ngagpapada ti lalaki? Ada nga mintay lalaki, asaan showy ako nada, Mare. Ngam iti ununog na, love na kaday jay, kas jay. Basta hanak nga kontento. Hanak samot nga lab nga agpaiso. Si ka ngay, Mare. Ibagbaga nila kay mo nga napintas ka. Ay, wala, Mare. Kanayon, Inaldaw nga ibaga na day takanyak. Ay, imbag man, Marilena. Rosita, bakit? Kitaan ka di dahil abok singera. Nagpintasan niya. Ni. Ay, uwan mat. Sayang ti kinapintas dahil a babae. Nagboksingera kit din. Madadala ito yung napintas sa rupa na iti kadadanog no kasto iti trabaho na. Wan nga rod Nagpudaw pa yun kan nagseksi. Kasla artista ti kinapintas na nagmayat ti agong na. Ay, sige. Maturog tan. Ala, iturog mo. Buyak man pa iti laban na iti boksingera. Nagpintas ngamin. Amom, Rosita. Bagbagay mo man ti short hair. Ha? Aya. May mayat man no, paputdambas si tabuok mo. Sa bagay, oray anya abuok, bagay mo, tatalagaan na pintas ka. Thank you, Amang Peter. Ay, mabalinti agpalabakin ka, Rosita. Tangdanan ka. Ay, katuan Kaano aya? Itan awan aramidem, ading. Sige, mabiit lang nga rod ta isarak ti dagusme. Nay, nagpapukis ka mo't, Maray. Oh, bagbagay mo tabuok mo, Kasla imubing kasi ka. Thank you, Marilena. Kasla blooming ka kanayo na. Madlaw nga inspirado ka. Ay, wan inspirado akan niya yung gagayam kan kakaarubak. Ay, konakno nila kay mo ti inspirasyon mo. Kas ano nga inspirasyon ko day jakat uyawan naktupay. Anya? Imposible mo't dayta, Maray. Asawa na ka? Uyawan na ka? Ay na, han mo lang amin nga amo ti style day jay kumparem. Naimbag pa nga rod ti dadu mga babae ta ma-appreciar na. Ngam siya nga asawa na katpulos nga haan. Anya? Iso nga masaksakit anak mo't no dadu ma. Iparupan na unay kanyak nga sa balite kayat na nga babae. Ha? Uy, di ka maawatan, Mare. Ay, basta. Jak amo nga ilawlawag. Basta hanakon nga naragsak. Da kayo nga kakaarubak ti inspirasyon ko. Han nga dya asawak, Mare. Nagaumayak, taumay ko ipakamuti pa nagkasarin di kasinsin mo, Nestor. Sino kasinsin ko nanan? Ni Elmo. Ay, mga asawa matlangan ni Bayaw, Elmo, nanang. Usto ang road. Sino ti asawaan na nanan? Jay sigo da nobya na at tagakabangi-banga barangay? Sino ti ibagbaga ni Helen? Nalipat akong tinagan na. Basta jay napintas kan napudaw. Jay natangos ti agong na. Basta napintas, jay nubya na. Ay, iso nga ron aray jay. Nagswerte mo taninsan ko. Napintas di asawaan na. Kaubingan na payda jay. Umay kayong tukanaw, no kasarda. Una nang, umay kami to. Siguro, adu ti umapapal ka ni Insan Elmo, ta makaasawa ti napintas sa babae. Un siguro,
Ang artek kanu mo na dya babae. Sursurando kanu pay. Sarabalin basta napintas na nang. Ay, sige na nang. Inakpagluto iti pangaldawan tayo. Adto iti tangdan mo ang naglaba, Rosita. Ay, uray, haanak ko man nga tangdanan, ta pinakanak mat kan pinagmerienda nak iti balay mo, Mang Peter. Ay, saan Sa bali pa iti tangdan mo Aran, awate mo. Sinurukak na ita. Ay, thank you nga rod Uray, haan ko man, tatulong ko kanya mo, tanasingpat ka kanyak. Kasta ngamin, nung nasidiga kiti may sa tao, Rosita. Nasingpat ka nga talaga. Kayat ko ti ugalim. Man-mano ti lalaki nga kasla kanyam. Ay, pagyamanak Apay, sana nasingpet, jay asawam? Jakman amo? Ay, jak amo ti isungbat ko ita. Ay, baka kayat mo nga linisak dagita ko, kom. Uray libre. Amumayat kag dalos iti kuko. Ay, uwan Kasta ti trabaho kay dingam si madutak. Taka na yun matan nga agsakit ti sikat ko. Ngamnosag paminsan, ayos lang. Malaman nga rod. Tangdanan ka, Rosita. Ay, haanan. Regalo kon kaniyam. Apay narabyan ka, Rosita. Nagapgapwam. Kat napanak nagtrabaho Naglabak itabangir nga balay. Jay balay ti guwapo nga kaaruba. Nagguwapo man nga agpaiso day nga kaaruba. Lakayan ngam guwapo lata. Sino? Ay, basta jay guwapo ita Sige ta, agina na akon, nabanugak. Di ka mangana na ya? Haanan, pinakanak jay guwapo nga kaaruba. Ay, imbag ka pa'y Marilena. Apalan ka. Apay, anyaman ti apalam kanya akon, mare. Nadungo nga rod nila kay mo kanyam. Very sweet. Ngam siyakat. Haan? Ay na, kas iti kanayon ko nga ibaga, mare. Agduduma ti lalaki. Saan nga amin kat showy? Ay, imbag pa nga rod ti daduma. Taka na yun da nga ibaga nga napintasak. Ngam nila kay ko kat pulos. Awan pa'y lalambingan na. Maumaakman. Anya? Ay, sige tayo nakilabaan gayam ni Mang Peter na urnong man ang timurang nan. Malaman, mare. Malam ti panaglabham. Kat uray mayat kay ditahan nga napudut. Pakadkadlawa ko na, Rosita. Ibagaman ti agpaiso kanyak. Agpaiso nga? Kanayon ti ipapan mo di balay ti karuba. Ano, ti makakitkita ken ka. Mapanak lang mataglablaba. Anda ka di relasyon nyo ti lakay karuba? Ay awan, nang ibaga matidta. Awan relasyon me nga magusgustwak ti ugali diya ka aruba. Anya? Nagsingpat kanyak, uray hanak nga kapkapin ano. Isu nga kayat ko ti mapmapan ijay. Takas laak prinsesa iti panagriknak no adak ijay balay diya ka aruba. Anya? Makitam ti kasta nga aramid mo? No kunam nga sinaanak hanak nga mabutang. Pumanawak tadta no kasati kayat mo. Agsinatan Isun tumatla nga naglami ti relasyon ta. Na umakon ti kasla nakaref nga relasyon. Anya? Han mo lang nga mo ti marekrek nak. Isu nga usto. Madikon. Ala, napanan na nga rudon nga Diya ka mo, amare. Inakukus na mo't ng tibado na kat pimanawan. Ala, sa pulom pare. Diyak mo't nga rod makontak ti cellphone na. Diyak man amboy ti dadya nga asawak. Kalat mo ta nagbali na kasjay. Kinapudno na pare. Adu, ti imbagbaga na kanyak. Kanayon na nga ay ayon ti bagina. Anyat kayat mo asawan, mare? Ana, ibagak amin nga imbagbaga na kanyak, wan. Tapno maamwam. Kan amom ti aramidom, pare. Apay. Anyat imbagbaga na kan kaaya, mare. Ada ka matlagayam diti balay datata.
Anyat gagaram. Ang awid ta kanin, Rosita. Di ka kadyag kasta-kasta. Urnusan ta ti amin ka data. Awan matla ang tipat ko kanyam. Unay ka ti asawa ko na ya. Umay ka man. Ay, ne. Wi, tadtaman pa nga kung di arakop ka. Hanak to pa nga arakopan. Sorry, bakit? Wen, aklonag. Nagkurang akin ka. Ngamin, napukaw ti kinalailok ken ka. Imbag man ta na panunot mo data. Nabayagan nga dib-dib-dibak data. Ado ti pakasaksakit ak kanyam ngamjakla ang ibagbaga. Sorry. Kampanti akmat ngamin. Kunak ano o kailangan kan katikas jay. Amom matakas toyak. Aan mata? Medyo nalailo ka idi. Ngamsim mabalikan idi bumaybayag. Ngala. Sorry nga rodan wine. Sorry mata. No, dandani ak na in love iti karuba. Naglailo mat ngamin kanyak dayjay nga karuba. Iso nga dandani natin nagtirik na kanya na. Ngamawan relasyon me. Ta hanak matpiman nga inaram. Mabutang tada ka nga asawak. Ala. Mapakawan ka bakit? Basta agawid tanwan. Pumanaw tan ijay. Agbirok ta iti sabali nga pag-abangan ta. O sige. No kasta ti kayat mo bakit? Wala. Pumanaw ta ni Jai. Tatang, makiasawa akon. Dumanon ka nun dalari, ta pagsasaritaan tayon ti kasarme. Ha? Ay na kayo ti makam mo. Total, andan na kamyaw. Taore, jak kumapay kayat. Ta 20 taon mo. Agam, kanayon mo ti panagkuyog yaw ni tinubyaw mo. Sana bale, ta nasingpet ni Larry, tatang. Sapay ko mga round, ta saan to agbaliw. Sapay ko tag na nayon ti kinasingpit na. Tapno awan to, ti pagbabawiya malaw. Makiasawan ti anak mo, Kaloy. Wan nga round, asawaan dan. Hayag kasaran ti anak ko. Agam data, saan tapaya nagkasar? Dumteng to day taa. Mabutengak ang makikasarkan ka. Tama nga no al-alyaan nakday di asawam. Kunamot aman nangimon idi si bibiyag pay. Saan? Mawatan na dayjay. Natay nga ruden, agimon pa'y laang. Sana bale, taagdenden natamuten. Kay, kasanap, pag naidan nyo nga asawa, itatanalpasan ti kasaryaw. Makipagnaad kami pa ila kumakada kayo, tatang. Tagi patakder kami pa iti balay mi. Untatang, parogyan men, ti ipatakder mi a balay may. Ay, katuna. Sana problema dahi ta. Sige, agnaid kay lata dito'y balay. Tawan mo't kadwami ka ni nanang yaw. Ang damot ten pamilya dagiti kakabsat mo malaw. Katadadan iti lugar dagiti asawa da. O sige nga ro, tatang. Sana bale, tumulong kami itian naman na magastos dito'y balay. Ay, bakit? Ay, bakit? Kadigdigos dagiti agasawa. Rabrabi nagdigos da. Ay, kat gagangay na. Ta, aghani mo da nga ron. Nang rikap da ni tisilid da bakit? Ay kat agsukat dan ah. Ha? Ay, sos, inidap dan tisilaw da. Kat maturog da siguro ah. Aha! Imposible ah! Nabasa pa'y latibok na maturog dan. Aha! Apay akas na tiisem mo, Kaloy. Ay, umay kan. Ta, mapantamatan iti silid ta. Mercy. Ay, umunakan. Ha? Sa anak pa'y makaturog. Sumarunuak no madamdama. Umay kakit din. Santa pa'y mata maturog. Agis istoryata pa'y bakit? Rumarak, Kaloy. Papanamanan. At dalamapan ko gatangen. Malaman. Nan ikanak man iti kwarta. Ay, mano. 5,000 dagatangen. Nagdakalan. Sige,
imutan naktasinaan kan kaloy. Ha? Ay, sana. Di ka kadyag sasaw iti sinsina. Mabitlan. Indak mangalay iti kwarta. Sana ka nagbinulan, Larry. Anya? Amangan numasikugan bakit? Diyak mo, Wan sama, takanayo na ka makabakbakwar. Kan kanayo na nga agulaw. Intan to agpakita iti doktor bakit? Wan, Larry. Ay, nagsaya atan numasikugan. Maadaan ta adagos iti anak mo kasta. Wan nga ron, Adamot pagsayaatan na ti kaadata diti balay da tatang. Taada ni Nanang Mercy akatulungak. Ang mga awirto iti anak ta no bilang laang. Ay, kuwi na. Adan to pa'y mang patanggad kan ka, Tanay, adamang nga rod trabaho. Wala kay. Ubing pa'y mo ni Nana Mercy. Nasurukla 40 na. Napigsa pa'y nga agaw-awer. Kain ubing pa'y. Isu nga ore aganak ka iti nga pulaw. Awang problema. Taad dati agsyuman kan ka, akatulungan ta mga awer kadagiti anak ta. Uwan angam, sobra mo ta sa nga pulong anak. Diyak ka ba alanday ta? Uray upat 105, mabalinan. Mersay, aldawan. Apay, di ka pa'y bumagon dita. Apay, maditirik na. Ay, mading arod ti rusok ko kaloy. Awan gaganay gayak. Anya, ay, apay ngay. Anyat kintan mo aya. Awan mo't makapangpanganak itipyas kan kalamansi. Ha! Di ka pa'y nangan itiin na po'y. Mangan kan itinalsam. Kayat ko nga rod, bareng sumarantaak. Alan yalaan nak itipyas kan kalamansi. Pangala ko may itipyas. Kitawan mo't mula tapyas. Katingkad biro ka! No awan isang put mo apyas kan kalamansi. Nasaysaya at laadi ka nagaw awid dito'y balay, kaloy. Ha! Nanang, kuyo gandak man. Papanamaya anak ko. Inak ko magpa-check up, ta sa anak ko na nagbinulan. Ang mga numasikuka kon. Kasta aya. Ay, mala, kuyugan ka. Uray maditiriknak. Ikarigata kanak ko. Ha? Anyat mariknayo aya nanang. Aglaladutak nga rod anak ko. Basta. Diyak maawatan ti bagik. Kaslada kayat ko akanon. Diyak amunoan niya da itataraon. Maditirusok ko. Kan agulawak. Ala, agpada tayo matan ti marikrik na. Kastamat laang ti marikrik na kita. Ngampasat siguro ti panaginaw ko daytoy. Wan siguro sige, mabit laang nga rodan ako tagrubatak. Kuyugan ka. Kumusta ti resulta ti check-up mo, malaw? Masikuga ka talaga, nanang. Ay kat nasaya at Uwan, nanang. Nagkapon nyo. Ape nakabaybayag kayo. Itay lang urayan kayo. Napanak mo't nagpa-check up iti doktor, anak ko. Ha? Anya timpa-check up yo? Ay, agpada ta. Masikugak mo. Anya? Anya mat. Agpada kami mat gaya mamasikog ka ni nanang. Ubing pa'y mo't ni Nana, tagbinulan pa'y laeng. Aging kat agbinulan ti babae, mabalin na pa'y tagsiko, bakit? Kasano nga rod ang matulungan na kinto nagpasngayak ngay. Nagdidan kaming tumat nga aganak. Imbis nga iso kumamat ti katulungan. Alaala, sana balay. Payabak to ni Nanang ko, tay sunto timang patanggad kan ka, malo. Di lagbay. Lakay kan bakit dan nga masango da pa'y latagan anak. Baybayam ka di idan, bakit? Laglagi pa yung abindisyon ti anak. Iso di mo babalawan ni Nana nga nagsikog. Uray kas di titawon na. Ay na! Ay, nasapay ko ma. Talalaki to'y sikog mo. Bakit? Tatno ada junior ko. Ay, nagpa-apros akta dyan mo. Apros. Ay, lalaki ka. Ay, anak wen. Tatno ada junior. May kaninanang mo. Tanay,
Pasi ka babae na giti na una kakabsat mo. Apay, kanyat sa ngita, Mersay. No amok lama karga anak. Jak kumaimpalubos nagsikuga. Na, apay ay akas na ka. Rumbang ko magagragsak ka. Tandaan tumanin anak na. Lakay kan bakatan. Ngam agkikiadak payla dita nga agsiksikong kababain. Mawag rumbang ay bain mo. Nagayatan tati panagsikog mo. Nagasawa tamay. Masikog di anak mo sa masikog akmat. Anyalat sa dagiti taon ngay. Awan bibiyang dagita tattao. Ha? Umapal na kindi uray la kaya ka. Makaputo takpay lang. Uray kasta ti edad mo. Ket agsikog kapay bakag. Isuwagragsak takit day. Pagyamanan tati sa balimanay na bendisyon. Ngayon ti apo ka na ta. Ay, man, naimbag pa'y kadalari ka malaw. Tadan to nanak na. Kakaskasar dalang masikugan. Ay, wala. Kansala ni maluti masikaw barok. Pati ni bakit ko. Ha? Hindi ka namang rabak tatakalay. Masikog ni Nana Mirsay. Wan! Nagkidanda nagsikog ka ni malunga anak may. Andaman ni nauna nga anak ko. Nukas kasanaw. Ay, wala niya. Tamay kadwa nga asawa yun ni Nana Mirsay. Ay, naimbag kayo pa'y. Ngamsak ka? Awan? Nabayagan agdantin na kami kang bagakaw. Yung mo ang pa'y oray may saan na bukal may. Ay, agagat ka nga binabarok. Awan nila tamay. Iswa nakapapal kaya talaga, tata? Ay, sana all! Ay na, nabanog ako namang isalsalakin ni baby. Agsangit mo't latta. Ay na, uray to'y adim, nalampay. Awampay kasi nublat mo't nga gawawir. Awampay katulungan mo't. Takasano, makigidgiddan kay tumang agsiksikog. Ha? Imbis na matulungan da ka mga wawir itapu ko yung sana na. Tanakigiddan kay matanaganak. Ala, pasensya ka na ko. Miyag mo ni baby. Tadwada nga ubaek. Ay, Duwada nga isalak. Sana, ang mga namaybatan nyo pa'y layda. Sana bale, tao may nikatuga nga kababaeng tun bigat. O may nakanutulungan. Ay, nagdal na ka man, Lari. Makikiyak di ka. Kinikinak itay. Iso akikyun ka mo. Ay, guston. Ay, namabanugak ka makiki. Daytoy pa. Guston ko nakmat. Ha? May kuto'y napintas nga asawa ko. Dananang kanta. Agkinkin ni kidamot lakay. Wala ron. Imapaldan sa manang bakay. Nagpensyon kan kaloy. Wan! Apay, aday pagatang mo. Ikanak man iti kwartak. Taagawid ak ijay lugar mi. Manan, kanayon ka lang agawin. Kailiw ko nga ro, dagiti dadakkel ko. Alan 5,000 laeng. Uyugan ka na. Saaneng, adayo ti biyahe, maulaw ka laeng. Siaklatan, agsubli ak tumutlan no bigat. Sige nga, Rod. Mapilpilit kan samot laeng. Ibagam ano, mapilpilitan ka, tauray jakon ang subsubli ditoy. Ha? Ay, saan? Saan ka mapilpilitan? Bakit? Sige, ikan ka. Tatang, lumasin kami iti pagnagdan, tanalpasan ti balay mi. Katuwa na. Masaya at may tanalpasan ti balayaw. Wan tatang, panawan da kayon kaninanang diti balay. Wan, awan problema iti dayta.
Sa nabalay, tanda ni Mersay, kan ti anak na yakan kadwak dito balay. Kaloy, masikugak manen. Anya! Ay na! Ay nagsaya atay. Ang daman ni pasikat kon kadagiti awan anak na. Ay, kwarta man nga rod, tadagatanga. Sige, manuti ka sa pulam. 5,000 laang. Ha? Ay, ako susaram aya iti kwarta. Ha? Awan ba't makita kagat-gatangan? Igat-gatangak dananang kantatang ko iti kasapulan da ije balay. Sige nga, Rod. Mabitlag tay kan ka. Lukas ta? Masikog man ni Nana Mirsay. Wan! Awanan! Inautiw ka man ng barok. Pati jay manugang ko. Nalumbaan mi na. Ay? Talaga, na. Ang napigpigsan sa mitidara ni Nana Mirsay, ngim da kayaw? Ha? Anyat kayat mo asawain? Saan yung mga karuprupa, di puto iyaw? Ni mo Nana Mirsay, di kayong ingas na. Ha? Masigurado. At sumarunon tong anak may. Kahit kayong ingas kunton. Kaano-kano ang makarwar tayo dito ospital? Inton bigat ka no bakit? Ay na. Singin dagit anak ta. Mirsay. Kahit lalaki da adwa. Oy, ay nagtarda. Nagtatangos dagiti agong da. At naman ipasikat kon ka dagiti kakaruba. Kena. Ha? Aguray ka. Oh, apay nga ap-aprosam taagong mo, Kaloy. Sa anak mo't anatangos. Kastamat kan ka. Hanggang. Ay. Apay ang nagtatangos dagiti pasngay mo. Ha? Apay ngay. Sino ti malanda iti agong Mercy? Kumusta ka, Mercy? Bakit ka nandito? Oo, kasi kumustahin ko kayo ng mga anak natin. Ha? Kanya nga anak natin ti bagbagam. Sika! Mercy! Sino na ito'y natangos sa lalaki? Kaloy. Nakakaintindi ako ng Ilocano. Ako, boyfriend Mercy. Ako ang ama ng anak namin. Ano? Ay, Mercy! Uno ka niti bagbaga na ito'y lalaki. Pakawadan na ko, Kaloy. Ha? Kanyang kayat mo sa Mercy? Ni Eduardo, ti amadagiti anak ko, Kaloy. Alas! Ha? Pakakasalan ko si Mercy. Kasi mahal na mahal ko siya. Apay, maraming mo tikas to yung kanya, Mercy. Apay!